Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Saudara yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, kepada syukur maraja lau resesi ara jangan nafuang Allah ta'ala nasab ang kamu paki na wiring ada di singang sehingga kepada ang kamu paritu pigaui jama-jama linota lebih-lebih pak jama-jama akhirat tak ya rega pakkasiwiang angkai na perintah pung Allah ta'ala. Salawat ring apa salamat lari alim malabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi selesuraku yang kirim seri pung Allah ta'ala tosirun tu si pengang di channel yang sama yang ada itu channel Supriyanto Lau Al Makassar memuari ya channel le makiguna lau di manang terutama di alena pengelola daripada channel ini. Jadi engkasi pakutana melo lai Bali naikia saya sudah memberikan jawaban dan saya katakan kepada beliau upang mengkada insyaallah ubali matut tapi kopi channel YouTubeku ya. Jadi yero pakutanana seles surat ta'ro sitonganna karo mak bicara ke kapasitas polo di aliku iya melok baliwi ang kamu pa guru-guru tawo di baliwi pakutana bansana yewe naikia taroni ubali ya rega ujawab nasabab pape Bali iya wodinge pada itari memaneng saya tidak berbicara seperti ulama-ulama kita, guru-guru kita. Ya mungkin guru-guru kita ada dalil, ada dasar ia wodinge mencaji jawaban kemudian inaro jawabannya tasapa rega salamanya makara tiga dalilena ya nasabang katoto sila surata iya pana melo pigau isek die jama-jamang ya kong kada lelena ya lebih-lebih pana reko engka berbau ritual agama ya bansana sek di jama-jamang naikia liset na yaro agagae dari menurut tak ini top pigau i angka wedding lolong ngapalang di lalana nasaba ijame ro agagae wedding malolong ki apalang tapi resesena ang to sila surat taruh di sesena di na melo pigau ina sabat digaga dalelena jadi ingka to sila surat makro iya mana melo pigau ise dia jama-jamang gau ise dia gau nari ko ongka dalelena agazenne mapijello makada jame jama-jamang tentu nari ko bicara daleleki ya mega tapi alena dena melo mala dalele ikutannya dalele Al-Quran hadis ya dena na melo malai sesa pendapat atau penderitata ya ko makkadami makkade penderitata yewe makkade mana ke penderitata asena cenia na bitta itu ya ye becengin asena bitta puada becengin asena bitta pawi alau pigau tapi aga ko penderita ini tapi sini selesura kongkram sir Allah taala dena wodiki mapakor makkada dena woding layala sebagai agurung lay pigau nariko ada to penderita nasabak dia na malam mayaset pandrita tahu tersedia tanah pun Allah Ta'ala saleh al-alim tidak bisa mendapatkan gelar alim atau ulama dia na di dalam ngapat telar tu pandrita nariko dega garilalang watak kalena nei tarupa tahu sehingga riweleni fattelar pandrita jadi nariko engka ada na pandrita ta alami yolo alami iya kupurani ta'ala aja jolo tapat tamer lalana tita aja jolo tapat aplikasikan ri lalana tonga tak tasaring jolo tapi kiri kita nawan-nawan maka datonga muaga iya nasengi to panditata yewe ya nasaba nariko melo ki langsung emak bicara Al-Quran hadis iyero aya Al-Quran dega ga wad dilai fahang idi atanna pangala taala mabiasa nariko dega ga penjelasan polir Nabi Muhammad sallallahu aga akatana aga masukna iya ayat iya nah malah ini saya dicontoh ye kole pasi bandi si makada ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam sininna tau mata riwajikan ngi poleri iko manang resengi puasa nah kira-kira puasa agana
Angka kena tapu pangala ta'ala maka dapat sarang malang. Tapi ini gak jelas kan Nabi Muhammad SAW. Pole fega ye risse maka Nabi tapoi to pandrita tapo lari di mana, pala tu lari di mana. Malah saya di ayat. Maka dato pa ayat na pangala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisas. Sini na tumatapo wajib lari iku hukum hisab qisas Ya minnau tawelete palimana. Ya, minobek kedua letip to palimana cuali makotor matur taru letu ajena cuali letu ajena wali-wali. Tapi magi kira-kira nadena berlaku di kampota. Bukan itu hukum yang berlaku saat ini di kampota reking. Kita di Indonesia memakai hukum undang-undang. Ya, nabi cengi hukum agama lai pakai kue. Dia nagaga artinya kejahatan-kejahatan itu akan terminimalisir ya tak kurang. Nasa magi mitau loki milno le te palima loki maga le anu. Tapi kira-kira magi de na pegau pandritaan Indonesia, ulama Indonesia. Ini ro pandritaan ro nama beri penjelasan sehingga umat Islam di Indonesia selengi ko Indonesia mampu na terima dengan akal sehatnya. Ya, jadi mana kamalam pila ada ke apa kutanan ero surat ya langsung ku pakutanan surat pakutanan makara magero nasing ero sesa sallang nana poji baca barasanji ya cek barasanji mendre bola baru barasanji aga senne akika mak barasanji syukur mak barasanji agapi tama bola baru barasanji ma patato bola baru barasanji hampir nasang sinin na yero jama-jama decenna mesti na baca barasanji magi nama engkana silo serta makuroro jadi agak balingin nangero. Jadi ini saya dapat pertanyaan ini tadi ya maka daka na detoga aga kapang silo surang macangi ya na detoga pan nacangi Nabi Muhammad sallam na secocok ni nasen tapi detoga aga parentana Nabi maka daya komendre ko bola baru ya barasanji ko aga senne mapendre toja ko barasanji ko syukur ko barasanji ko pura ko mapak boting barasanji ko diga aga nasi parentana Nabi diga ada lele na pole ko Nabi maka daya ko melu pigok mana nyero baca ko barasanji jadi makara wah mau atang itu pak yeko milok mana le sapa dalele na yaro ya nasaba iyero barasanje engkangan nero barasanje sangi kita barasanje yero na baca tahu iyero dari kongka mapendeto yang depiga gar timpol na bitta iyero barasanje bansanero ya berarti nasi cocok nih ya nanti ya sen nasi bida ya nanti nasi agak sen nih mek bu anu baru di agama maka daka dek nak bu baru di agama ta iyero tu pandrita tak pegau iyero nalorang yang sen nih membolehkan melakukan itu kami akatan ada filosofi angka makna melok na paletuk lauri di manang. Jadi fadangi pe mangirane makara katabe matu pe boraki video insyaallah mudah-mudahan iana jawabannya mancaji jawabatta iya ko pale si cocok alhamdulillah iya ko pale dek mo patamelo maksudnya dek mo patamelo matappo makara tasala kamu pe tuang barasanji makara mo pe air barasanji pala kubid ini mani bawang yang menjelas pura ni faletukan ya namo ero jawab aku dena para misalnya dari ko guru tak tatanai ya kemudian tabe ye ko kamu pati melo makutana makur makara magi nang kaya se barasanji magi na sing ya barasanji mapak ku tawi ma barasanji si mapak boting te ma barasanji si rata-rata wi teru makutena makro iya miro kasih bangsa natanai iya bangsa aku ya tanya kapan rita ya cenya ka ulama cenya ka habaib cenya ka gus cenya ka kiai cenya ka ustaz ya jadi bangsa mana miro iya natanai tabe jadi saya mi gesene wareki reke masukan saran ta coba gere ta sisa lo kaki makutana ko gurutta ya bangsa na ko gurutta sengkang ya
misalnya yang daerah-daerah Bugis lo kaki ko geruta makutan makara peko ja sengiro masuk na barasanji peko ja senang kaya se barasanji na sabak na rekomelo ki mapangyo bansane ro anu dena wadi pangyo sitonganna ya mapak boting itu mak barasanji agak katana angka masuk ro to pandrita ata nalora ki maksudnya dia bolehkan kita membaca barasanji pada saat ingka acara-acara pabutingan magawi me yoro lisatna yoro barasanji sininna atuangan nak bitak lai rampe manang okko di dalan yoro barasanji mapamula tu na dijajingan nak bitak letuk mate na bitak lai kesene lai bicara ke mana koro di dalan barasanji jadi akatane ro pandrita tak magin orang artinya ini membolehkan kita membaca barasanji pada saat engka acara-acara makor makara botim paru ya diga sininna to maringkelingai angrangi iya tu nabita di sesena laki iya tu nabita nareko caranya berumah tangga seperti ini mapakoi batina mapakala bi nabita ribenena itu pada saat ada acara pengantin. Napa tuh kasih-kasihnya ya mak baca barasanji ki misalnya di acara-acara seperti itu kalau ada waktu yang luang yang tenggang iya kasih-kasih nak lai falat tukang irubak tuanna ya tung-tung kalai baca atau ada halaman-halaman tertentu di situ yang memberikan betuang khusus ri botim parue maka iya ro nabita dek na poji pacecera ko benena angarangi botim paru aja mo pacecera ko benemu aja mempoji pat diri benemu yero nabita dena kana pat diri benena nama maga cina nabita botim paru yero nabita na tahangi cina jadi ya mana ro i paletung botim paru ta mapa ko to paru narik mapendek to jang itawe nalorang yero lai padang yero tomatan anak maka itu nabita batena didik wiya wijanna batena mendidik dalam rumah tangga Nabiullah Muhammad SAW mapakwe. Iya nama tu pola tukang koi jauh-jauh. Iya. Jadi mapakoro aja sini selesai kon kira besar Allah Taala. Amdale gangka konir jolo. Ya nasabak malampe ni wita ya ala bini 10 menit kira-kira. Ya. Urasa mapake ni jolo ya mudah-mudahan ia jawabannya wading kita terima manang. Ya ko pale sependapat alhamdulillah dia pale tak sependapat ya tidak ada masalah bagi kami dia tu gak masalah aja na tu mapangiwang ya nareko tu mapangiwak na cawa-cawa ki setang papojina setang itu ya ko ti ma cek de mapangiwas cek de mapangiwas ki anu de nama ga melo ya pangiwang na cawa-cawa ki setang ya olo iya norbate ta masampaja le pakasingi iya nor pakasyon wajib iya de gaga tidak ada lagi perdebatan ya nah sabab nareko urusan ibadah itu ya urusan pakasyon dia naga kapangyon dilalana ya hukum Islam itu berapa dia naga makada anang itu pokoknya asikone ro ya kemudian dalam salat itu tetap pada manang ya lohoro patanraka ngasar patanraka mengeribi telu isapa subuh nah iya miratalla imapigau anu baru di dalam agama nareko iya ro sampai subuh na sama malundra itasa di makara sumang apa sa dekut mas sampai subuh bela na don raka ngapo mi cek de apa mi wodi kana sila tambai pa fagan apa tambai pa don rakang ini tidak boleh nah sabab purna patentu panglata iya mana dari pakasing jolo ro aja na ya pangewang iya ro di na perlu ya pangewang nah sabab pada angka dasar na tawe pada angka pegangan na tawe na pigau sek de jamang ya, nah sahabat iro pandrita yang membolehkan hal demikian hal seperti ini, angka dasarna sehingga ditinjau bahwa ada kebaikan di dalamnya sehingga napi gawi. Jadi mapakon kapan silesreku memuari pada angka hikmah ya rega agurung wadiya lamanang ya tadang pengesin nabi bicaraku ya kami yang membaca barasanji ketika ada acara-acara seperti itu tidak menuntut untuk mencari dalil hal yang melarang ya maka dana engka dalil nabi tanah cakap barasanji ya nasabah itu ini sesaat anak pengelatan nasabir mengatakan tiada dalil anak perintah tidak ada dalil memerintah maka kami juga minta apakah ada dalil nabi yang untuk melarang dan ini masih banyak jawaban-jawaban dari mereka tapi nantilah insyaallah kita akan irtabani matu ye kong kumu makutana ibali na sabade na wadingi bali set die
aga-aga nariko dega pakutanana apa magi bicara koso kiasanna iya bicara koso kiasanna mapakondiro kapang tadampang isina bicaraku wabillahi taufiq was saada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.